Bale, Correa di fewn yma, Venables yma hefyd, Venables yma, Bale wedi croesi'r llinell. Ac i gefn y rwyd a Chris Venables, pwy arall prif sgoriwr a chwaraewr y tymor yn uwch gyngrau'r Cymru y tymor dwytha yn rhoi y tîm cartre ar y blaen. Will Evans, dyna ddim cam sefyll, mae'n cyfle, mae'n ail ar ochr bellach, gol i'w rwyd i hun gan John Routledge. John Routledge, mi ddoth y bêl yn sydyn gan Will Evans, mi oedd Chris Venables y tu ôl iddo fo, ond y bala yn dyblu'r fantais. Marriott. Smith. Smith, o, dwnsio'i ffordd heibio i ddau neu dri o chwaraewyr bala. Yn mynd â bell ar a chi gol! O, Leo Smith! O, am gol! O, mae honna'n gystadlu am gol y mis. Leo Smith, mae'n 2-1. Tom Holland yn ôl a John Routledge. Routledge yw chodi hi'n ôl i fewn. Yr ergyd! O, Astles! Ryan Astles ar y foli. Mi oedd hi'n felus ar y postyn pella. Ac ar ôl bod ar ei holi o ddwy gol i ddim, mae'n gyfartal y bala. Dwy y seintiau newydd, dwy. Eiliadau'n unig wedi i Astles unioni'r sgôr, fe fethodd y llif oliadau. Er ymdrechu i'w hail dania, doedd dim modd cael pob un i weithio o fewn chwarter awr. Yn ôl y rheola felly, bydd bwrdd y gymdeithas bêl-droed yn wneud y penderfyniad a ydy'r canlyniad yn sefyll, neu a fydd yna ail chwarae yn ei cyfarfod ddydd Llun.